Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi, Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta. Langpher ahawar ing naraji mate Hatipura Volongkom ji kadukave pangrumpet Rong parusira Rong sir kepra troksi Arong arat chingrumpet si Ningkan phokep arta Sertalin abaha panini aparman Katalon po. Langpher constituency ke parlo Volongkom ji adim ing naraji mate Hatipura ahawar along kibipon Sertalin asengkan Kechok arani karcho lapen Katalon po. Ningkan phokep arta Sertalin Katalon pon along ongdung arwalatum chitongdun rintisi kilun ke kansitami paklang ponlo lapen ingnar aji mate Hatipura ahawar Arong Amekar sarlar Rong Asaratum tami se arkli ponlo lapen laso kapater pipon amen laki longbui asanchom committee pusi amen chi irponlo Sertalin mate Golden Jubilee Arani Katalon pon panini aparmansi biponlo Kecheng silake jangmi po achiklo ni phai hinipen ni phai kethom panini aparmansi alangli tumpen Sertalin asengkan abaha Katalon pon along lake rat akopai kimia sonlo lapen labangso Sertalin Katalon pon kachetongdun Oso kibikiti aklim ang pardoan chibucharbak risonimso saru sarhang atumta labangso Ningkan phokep arta Kechok Katalon pon ingterjerpen ingnar aji mate Hatipura pathu aklamalongsi paman pon longlo lapuson aporahut Rong arwara tumpen ritnong chingdi luncheto lapen phamri kachibong lahai sonsuri kapathu chepate ponsi Kachetong arwaratum an ning arong chipipo. Lapen api kachetong arwaratum an esan chorap lin pruilo. Lapen ang dungkiti arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangta chetong dunji pusi Langpher constituency local MSC mate EM Madhuram Lekthepen thanpo. Lapen lotunajo lunkan amalinta paman ponji. Manpeng pen chupapon Lunsepo, Robina Kropi, Jiten Terang, Sonjit Ronghang, Christine Teron, Alang Litum Doanta, Chetong Dunji Puta, Committee Atumpen Thanpo. Volongkom Jipen ng Kiloberta, Rensing Killing Report, Karbi Anglong News Channel. Ladak Hatipura mate ing narajia long Sertalin Katalon lo, lapen Kecheng si nilitum Rong isi, Arjon isi, Hamhang isi, la nilitum Kecheng pon bangke vorchima thapon lo lapen duntu nilitum ar muchejeng do det pen nilitum lamaing thur lo lapen te lamaing thur det pen nilitum chikimo lo kalitang alang lisidak nilitum han longle mante kedo adim nang thikpi alang li kalitang sarbebe alang li phan nilitum chikimo pon lo lapen chikimo det pen nilitum la kosonsi ladak nilitum Hatipura mate ingnarajia long kedolong ma laso aphurkimo chethan chimum lo apine akod tipui bangela lan jalo gande pinia program ke denge ladak nilitum la Hatipura mate ingnarajia long nilitum adona phaya bangke bang adon pharo sira trok sirke rapho lan adona phaido hemplak hemcherpen lapen arong bangge nilitum ladak Karbi arong bang rong narkep lapen bang bongli atunta rong do ladak bangge rong ni nilitum ladak kedeng pono bangke pini pen lapen penap mane nini aparman tarik ini lapen tarike thoma aparman si nilitum dak kedeng pon nilitum kijusian ni kacho phapo no bangke nilitum kaching hon na CM alangli Tuliram Rong hang sar phanta chophapon lapende MLA labang hini Dorsing Rong hang sar lapen bidasing leng sar phanta nilitum chophapon lapen ladak nilitum kaching hon dak Langpher constituency long EM alangli Lekthe sar phanta nilitum chohang pon lapen artist atum phanta nilitum chohang pon nilitum
dadak rong isia bangke pinpur alo bangke kipidunji bangke chu dadak ke damtang koraji mande Hatipura tara langso along dadak meeting do laso nilitum pinpur alo bangke pidun lo stame mane kipidun kang tungo bang dokok dai labang nilicini ne kami pindah nilitum jongjung arong bangke pinpur alo kipidun bangke non ko cisik sedelo nilitum ahok nilitum kacho hangdam ke do lota chopa lelo citame alang litum koson benlone atari ke bangke pini pusina ke chakho tame non ako bang rideng long nang lele la citame non la nilitum pini akam pacun bangke la cirung cirek bensi akam bang pacun delo tame saratum long ta cho hangdam ke do tame pini pu ang bong salang litum bangke lam chak nang cipi tame non rideng long bang nang lele la nilitum la daga dono phai long ke edona long tharo thom la pen calendar collection da la son do kokoma hedi la hai pen se nilitum kam pachun ilo mane la rong sakuri ke do tum long ta po ake ong pen cho hangam chat la son da pen se nilitum kam pachun ilo oke damtang nilitum ningkan thom padun dun Sertalin Katalon hutame nilitum la son lo maje rong si cirung cerek si la son claim bom lo hala sot ke kalitang amen punang kokbo hala ramsing kidola hala ramsing ti sipu nang menes dun hala sot bangge kota bang hedi nilitum ladak department along le punang kokbo irrigation along 10 বিঘা ne 15 বিঘা ne along le do laso bang nilitum non an bang ta mane sarkar pe nang deng pon bela la nilitum da Hatipura andar lo la sola bang nilitum wa cisik pon gedo mane pang dak pon do la bang ke mane yong si application ke tok tang do plote pidunang po punilihin ben si mane pang dak pon lo nili ladak non Sertalin karchu Ningkan phokep Kechok laso Amei long mai hem phuing lo ase nilitum Ningkan phokep Kechok bangke nilitum kecheng ke ho 1975 penon 2025 nang le lo basi laan Ningkan phokep ang bong ben nilitum laan kisung ke boy ban bostame pining nilitum Ningkan phokep an ke le rok pen nilitum laso karchu long ke nilitum baha pusi nilitum kado gawe rap penda isi nilitum ningarong pen kado gawe ta laso bang ningarong cipi ang thek kacipi iglo towara puthak bangge ahok lo te ma prang la government men gopine PMGSY pune pine nang iglo stami hala sohot akam ke claim an me oda amasi la non Ningkan plipong bong towar bang demes lab lo basi non nilitum laso bang ta government asor phan chuningri dunji bande chuningri bom lo je laso towar nilitum phan rapjin ben repairing sistame ba kimi ice cream dame deng bonangji pu phase nilitum council asor phan dame nilitum batai dame nilitum chuningri lo lapen ako lanon aduhu nilitum long CM sar phan da ka chophado laso hustame nilitum lapin pura lo pidun po Ingdeng Troxy Annual Conference of Karbi Rong Asar Amei Krapen Nini Apartment Volongkom Auditorium Holalong Hamren Arong Sopialong Mai Ingnipo Karbi Rong Asar Amei Mate Ti Hekpen Kra Alsonga Tumpen Ingdeng Troxy Ningkan Sek Krunjing Sai Mate Conference Ajaimek Deng Pon Si Nini Apartment Jangmi Po Chiklo Nipai Isipen Nipai Hini Arni West Karbi Anglong District Ahem Pialong Volongkom Auditorium Holalong RD Do Jotpen Chingki Chethan Ajaimek Deng Pon Si Mai Mesen Pen Pachunpo Lason si labangso Amei along kicheng pen kijut alangli kra Amei phu thormo singteron lapen kongchunba rupen hanse an partame pu labangso Amei along Karbi Rong Asar Amei along nang kachetong dun alhi amana pengpen
local MAC head sing Rong par Yufin Masla EM Mongol Sing Timung Lakhaing Koi Wotalangso LAC MLA Rup Sing Teron Lapente Karbiricho Long Sing Rong Hang VDC Chairman Mohan Rong par Roton Terang 24 plus Bontami Pukrung Chingsai Amayalong constituency Inkoida Trok Karbi Anglong Adangpi Rong Asar do Anseta Nangche Tongdun Si Kadukawe Bang Suri Isi Sose Arong Asar Thetum Chitongdun Si Alira Champi Ponsi Kewang Chilang Arnike CEM Ronghang Asang Hopen Chichak Tekangke Moning Abajet Ke Lakthom Pipon Popusi CEM Ronghang Asang Hopen Nangka Chetoidun MSC EM Aridengpen Ning Pathetika Lason si Karbi Rongasar Amei Along Ada Porphai Serkep Alompen Hamren Town Arlopen Armu Chejeng Ponsi Ing Samjin Lapente Pu Karbi Rongasar Amei Along Kaning Jeke KSA Chingrum Tek Thedet Ke Isi Ning Duk Mime Pusi Berta Pachetak Along Pachinipo Hamren Pen Nangkilo Berta Baskarong P Report Karbi Anglong News Channel Lo aku tu zaman tak kan coksi bang bong si pilihan mungkin kan saya mai pilih lo masih ini tu mi pen pilihan tu parai datang te tu ni cot tidak separai agenda ting pen ke tu ting bang jelang hote Karbi akhep hat nongwi longpat hawar hapat ditang jebat nim rekom taso kecerai kom te je fancy tu som thom som ti ke parai tu masih keceng si ala bangke lahelo je itu ada masar ke damhut alo soy hemlong apin so tumban kaibong rang kapot lasong kecuk ceput asila tumbangke tumpini nat 26 constituency arong asar citong si lasong ke tumke laki khang ba bangke aphaku benta asoron ga vi pu tum ta dilong si lapini bangke tum kai dilong sar mai bangke laso mu bangke kam khelo laki binang ni lopus jidon sar pensi ditum pilih separai pon lo lapen tu ditum ningkan si aprang lo ditum la he mo bu jokon yasi tu potum hastame ditum jeklojan kep anke ditum pangrum lo stama ditum bang stame sai mitang do dapat jadi mati ditum pangrum bang kang tot jelilang sta itu tuwe padang te itu ciparai pon ko bang jalan de uthodako laki asti ke pang rumji asai bang jako deng tulunang kusi pidi ciparai lo lapen tu alang itu stame uthod cikur birra ning ding yon bang tu ke pan mathara alang tum jingum pon thi mele pe uthod ako itu juniwi pen alang tum hastame uthod pang rum tunang kusi ciparai pon tu lo kasi itu lah Karbi Rong Saramai Aron Aluk itu kan proxy bang ke jong jung pu mathathesi itu lah Aron Aluk bang ke selam lela athe mane ahawa sar kasibat Aron ta lumbayang tek thai ni tek thai lapen ke wa chiwa kong tek thai Rong khang tek thai ting thong tek thai lapen adu tek thai lasi ni suman ke lapi patue ben manak an sa ke bat arot sa ke tuaron kosong si sa ke bat lo lahai ku isi FNC ni sola rat angnu madang ke la delegate Kechok an itu la song kesari arot Karbi Rong Saramai Arong ke sini atau parai pondo saat anu ini itu pelang pondo. Lakukan tu hasil orang asal abang selesai praktisi amen pondo. Lakukan tu kali rong asal lalu bang ke ketika tabang galak ke itu macam lah bang ke konsilo macam itu lah customary Arong itu tensi mo sa kali cinta sa kesong ke masalah customary lu Arong tensi abang ke nampai nangkoko akan tu takut berapa muka diri tu lah kan asal abang ke tinggal nangkoko tapi ini kita kali Arong
arat atin kami pakket arong asal kan di kabanan di selang mantung kekenda pakket tukasnya nasuk di hok nang mana tiolok arong asal kan itu yang mantu kan itu kata kita rai kon no kata ini kan nah ini untuk dan jala di rong asal mai kurang te itu te là yang long đấy cái đó asam ka yang long kan adalah mentolai tadi itu là tadi di doan itu unato kontaktu itu tadi ya rong asal oke isian aron tentu apres isian itu tapi sampai pang kanta itu bo ilo na pendek tapi sedang ada lo sedang kanta kami ni tum nona bang ke for kala itu lah itu yang jadi kan ada isi para tang alam si matsin itu mang para lo sitame itu nona bang mangke abang ganon lah to kon kai TikTok kon si ada masa ku si TikTok ong lo kami arong perong dolang kami lah bang ke jung lo ku sini ku ke long lo lah bang ke chok si ku ke teknologi ala adek kita ketang kon nama ke kita siongตั้งแต่ isi dolang sosial media long pala soput hat pinang aja tum tok bang untuk la hong haria kan dili tum ke mo penta kangyong tan ni de lo je yes kiton etike la so mo bang ke ching mai te de mo so la so bang agenda bang ka vela de wo pesita atihang kichi rong ang asan lo la bang ke itu ka dia rong ka ku ka we kita bang suben ke da ni mat nong ke lahita du jai lo he sta itu mang unan ke la chitan lo sta be arona bang kalima kalang bang tuwai sarpensi aja rakam ta klempo nangi la pen ke pasang nai ta la son si ki miji kusi itu ke mat kha ponchi lai lo Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu